thla tu bulte le zol nei te bungsom pakhatna Abraham akauna Babel atanga under nu chuan milembiak na chu alwar le ta ema lalpan thu oilo miril rusak ho chu an swal na kongzo tura a hoisan lain Abrahama sima thla mi chu thangthar lo la omzel tur te ta na adan vong thaturin athanga Abrahama kharam huai biak na le puithu na athak zinga seilian ani a pathian dikshat na lavong thareng tu apa chung kwa po chuan anvela swal na chu on ve in Jehova ain pathian dang te rong an bol zoka nima selarin na diktak chu amit theilo pathianin arong bol tu atan alabang chu azwa thin adama setha enoka mathusela nova sema khailak lawa in thla chhong te chuan pathian du zong sha tirne hlut tak chu kumkhwa in anwong tharenga tera fapa chu herin na thiang hlim ro chung tu tur chu ani giltin atangin milembiak na in ahipa ma se atulo rin na nei lo zinga rin kalswal na in akhoi cha theilo chuan pathian dik pakhat chau biak na chung het takin avwana lalpa chuan akautu zongzong te chu a hnai thina ti takcheta ama kautu zongzong te chu adu zong chu Abraham shilin adanin angyat le chandam na chu Krista zara siamfam kimtur ani ti shiatna fia tak ape a Abraham ne na thutiam khati laya mi ti ta na hlubik tak thla tam tak le namro pui ni na chiro pui taka ka siamang chi a malpo ka somang chi a ihming ka tiro pui bokang nangmal som na ni angche ti chu pek ani chuta chuan thutiam chiang tak rin na ro chung tu ta na atluk pui omlo khopalu chu ama thla atanga khovel chandam tu local tur chu bel cha sak ani nangma a chuan le namtin anla thovengang chu alo thlen fam kim na turin rin na chu fia phot tur ani a inlan na chu phut ani Abraham ne na pathian thu cha alo thlenga ikholam atale ilai chin ti housing atale ipa in ata chuakla ram kala entir tur chelama kalro ti in zol nei na thiang lim vong tu ani na chu pathian in tlinga arwa theinan Abraham chuan anun hlui kalsan alo tulta a lalpan achia lo ne na zirtir na pek adu chu achung khat le thian te hu hangin ati boy thei ani tuna chuan Abraham chu van ne na inzomin melshat lo te zinga aching don ta ani anung chang chu khovel mi te laka danglam hlau ani tur ani akho sakdan chu athian ten asha thiam turin ama ngei pu in asoi fia thiam lo tharau thil chu tharau shat fia ani a ache dan le atum dan po alaina milembia te chuan an she thiam lo rin na in Abraham chu kawa omlai khan aro chun tur hmuna lu turin kal chwa thu apom ta a tin akal na tur lampo shelavin akal chuak ta a Abrahaman I helova thu a oina hi Bible rin na lo lang jing ro pui ber ani atan chuan rin na chu thil mu lo te shat fia na ani van lammal som na a in ngata afam kim na engma alan ma in a in te alaina te apian ram te kalsanin pathianin khoilama nge a shwai dom ti she hau lovin a chuaka rin na in ram tiama khan mirama cham ang main alo cham tarenga thutiam hun khata ro chun pui tur isakale zakopate nen chuan puan ina te an oma Abraham ne na fia na lo thleng hi anep osong lo inhlan na alaka aphut po ane phek lo aram le a inte alai chin te chu angai hle a ma se kauna chan ngal chu a she lo ram tiam chung changa borak hrisel le ram tha ani emo chevel ram chu a tha in ram hausa ani ti in zona engma anei lo pathianin asoya achia lo chuan azo mai tur ani pathian anena achen theina chu leya hian atan hun nuam ber ani Abraham ang hian mitam tak chu fe in an oma van atanga pathianin asoiri chu an shelem lo ma se athu a zirtir na le ama ompuina hi akauna chu ani an ezon na konga hausak le ro puina don ngei tur bansan te an thiam milzong le an hlok pui tak kalsan te an ma a mani in ngai to theilawa harsat na le in pumpek tul na kongzo te chung khat laina te ne na in chen ngai ti ani thei pathianin an tan na aneya in thla da na le an thian le laina te phwar na awangin an ni tur ang an ni lo pha theya
Pathianin mishing te hu hang le chanpui na omlo na hmuna akau chhuaka ama chanpui na nga ya ama chau rin chan na an ne ya an hne na in puan chhuat theinan ani thil tum thatok le chenral te kalsan na pathian kau na chang tur lo in pe chu tu nge ni thinlung taka pathian na tho tuma krista awanga hlo chu hle pachiara ramla tlo ngai lo hmuna na thar pom thei mai chu tu nge ni chu tiang mi chu abraham rin na ang nei ro puina na satak chatuan atana min siam sak na satul tul ti sia a tunlaya twarna te hi nakina kanchunga ro puina ti lan tur nen chuan te khin thama karwat si lo ti theitu chu ani van atanga ko na ma saber chu abrahama taldai hau khwa ura omlain ani a thu oi takin haran chu apana chumi thleng chuan apa chung kwa zong zong chuan anzuya an milem biak le pathian tak biak chu an chaw pola chuta chuan tera thi thlengin abraham chu achama ma se apa thlan atangin vanlam kauna chuan kalchuak turin ati a unau pa na horale achung kwa chu pemve lavin an pathian limte chu an vuan tlata thlatupul abraham chu anupui saribaka tunma dewa a unau pa thito harana fapa lutate chuan an wa vai pui tlanga Mesopotamia ram atanga chuak chu rual tham tak an ni a abraham chuan ran rual anga man le a khochak lam hausak na nen a hne na khosalin ta le chia lo tam takin an hwal muk maya girle to lo turin aparam chu achwa sana an sum de chwa zong zong le haran khwa a an min nei tak te chu ashwaya heng mi te zinga tam tak te chuan mani tuina le na tho a in thil poimo zok chu an ngai to a harana an om chung chuan abraham le sari chuan pathian dikbia le rongbol turin midang an shwai zela heng mi te hi thatu bula chung kwa chuan an beta ramtiam lam chu an panpuya kanan rama kal turin an chhuaka kanan ram chu an thlengta a Sikima anin kwarma sapota more saso thing hnuaya ebal tang le gerizim tang inkara phai ruam phar duai mai olive ting le tuina nei tam na hmuna abraham chuan ommun akhwara thatu bula walu na ram chu ram du om le ram cha ram le tang atanga lo chuak lui tuite tuikhur le tuitam tak om na ram huit le barley te grape te theipuite pomegranate te om na ram syak nei olive le khoizu om na ram ani nima sila zihawa betu tan chuan phaitwa leitha tlangram ngo a chuan dip tu lian tam tak a om chunglai chuan kanan haute chu chumi rama chuan an oma abraham chuan a beisei chu a thlengta a namdang mi te lwa lai le milim biak na ram alauni an kyang na ya chuan thingkunga pathian lem mai chamte an siama mun sanga mishinga in thoina te an oma pathian thutiam wan tata apwan in han kai chu thillu ngai thlak lo chu ani lo lalpa chu abraham hne na a in lara heram hi ithla de hne na kalape ang ati a vanlam ompuina chiang tak ani tak awangin arin na chu anget sota miswal hau chuan du du in anti theidon lo ani ti asia a ti chuan chu ta chuan anhe na in lar lalpa tan chuan mai cham asiama akhwal jin na chu chhun zom zelin bethel athenga mai cham asiam le a lalpa ming alama Abrahama pathian chan chuan kantan enton tur tha siama tongtraina nun nei mi ani apwan in akaina hmun apianga mai cham asiam zel thina a chen pui zong zong te chu zing le tlai in thoina ane pui thina mai cham chu tichim lovin an pem san le thin kanan mi khwal pang zin abrahama zirtin lo dong to thin te zinga mi chuan mai cham chu a hmu chuan tunma in tunge lo khosa to thin ti ashemai thina mai cham chu siam tha in chuta chuan pathian nung chu chibai abuk thina abraham chu chim lampanin atol sela arin na chu fi ani le ta a wanin ro asur tir lova rama luite chu alo kanga phaitwal himte alo ro zauta a ran rwal te tan chu a om talava a ina om zong zong chunga trampui mithi alo thlengta a thatu bula chuan pathian shwaina a zona anei lo mo kaldai ram tha phaitwal zau taklama kirle achak rum rum lawem ni
boina hlirin achim lai chuan Abraham chuan engtin takti angmo ti in an thlira arin na angin lo awangin beiseina aneya pathian chu athian ani a ashwai zel don ani ti ashe chiang ani Abrahaman pathian shwaina chu asoi fia hlei thei lova enge abeisei ti po ashe fia lova ma se thutiam malpo ka somang chia iming ka tiro pui bokang nangmal somna ni angche ti chu nget takin avong tata ami tile aran rwal te nun na chu engtin nge achan theyang ti in nasataka tongtrain abeya ahun ton awanga pathian thu a arin na chu ti ngin aphal law Tram chu pumpel turin ai gupta a achuka kanan ram chu chwa san hlen atum lova alo chwa na kaldai ram bu le bal tlak cham ve ngai lo na rama kir le atum hek lawa ram tiam hnai theina bera omhun akwara pathianin apek rama chuan ama thei anga kir le chu atum ani Abraham chunga fiana lo thleng hi intuk lu na do theina le rin na azirnan le zirlai ro pui tak nakina shi omna twar ve tura kau anni huna anchang kai pui atan pathianin a thlen tir ani pathianin afa te chu an shat lo konga ashwaya ma se ama anrin phot chuan a the ngilin a hnol mai ngai lo zopa chunga harsat na thlen aphala ma se a hoisan lo mangai zohana po patmos thlarkar khohara tantir aremti a ma se chu ta chuan pathian fapa in aron bia a in larna chu ro puina ral theilavin a khata pathianin ami te chu fiana ato aremti a an nge na le thu oina awangin tharau lam hausakna an changa midang ten chakna hnar atan an mang thei ani nang ni lama karil ruput zia chu ka in she si a thil thalau ni lavin thatna ka ngai to asin kanrin na fia na na saber pathianin min ensan ta deu emo kan ti te hi krista lama min hnuk nai to le akebula kan phurit zong zong ngata thamwan na min pek tur chu kan nei zok nan ani pathianin torna mei pui mei shi omin ami ti afia fo christian nung chang rang ka chak tak atanga tui ek chu ro tuina meisa a apai chuak thina iswan fiana chu athli ringa amang na eng phet lei thei tu rang ka chak lu chu ti thiang lim anga ya ni ti asia a chik ta ka fe in pathianin achia lo te chu athunun thin anna aso theina na man tur thil ti theina then khatin an nei ti a mu a anni chu afia an tlin lo na le chak lo na an hriat lawa in thu phai lan nan an nung chang chu afia saka anna chel tlak an ni theinan an tlin lo na lai te in siam that na hun ape a an chak lo na lai te chu ko mu in chanpui tu le veng him tu om chun ama a in nga dan azir tira ti chuan atum chu a hlo tlingta ani chu tiang thil ti theina dong te chu thil lian tham thok tu ra zir tir le thunun an ni pathianin thok tura akau hun apianga lo in pe diamin wana van tir ko tenen le na chu zo turin an thok ho theyang ai gupta a acham chung chuan Abraham chu mishing chak lo na le famkim lo na atangin afilim big lo ti lan na a oma sari anupui ti azep atang khan pathian ven na arin zo lo na le rin na lian tak le hwai sin na anuna langfo thin kha atla chamve ani ti alang sari chu amel thasi a ai gupta mi hang te chuan namdang mi mel tha chu a I tang ti aring hlel lawa sari nei andu awangin apasal chu an thadu mai don ani sari chu afarnu ati po in thiam lo achang lawa apa farnu nge ani boxi a anu fanu ero chu ani lo ma se anin zom dan dik tak zep chu bumna ani dik chiang zan lo chu pathianin apom thei lo Abraham rin na tlak cham na awangin sari po chu lo om na sataka da ani ai gupta lalin amel thadzia lo sha chuan anupui ni turin lal ina an lata a nima sila lalpan aza ngai na ro pui takin sari chu ahuma lal chung kwa a shemna athen tira lal chuan bumin alo omti asiatin Abraham chu akam khata anupui chu apkir le a Abraham hne na kachunga ithil ti hi engti jiange ni le ka farnu ani engati nge iti chumi awang chuan lom kanupuya kalo nei ta khial ni ole tuna enro inupui hi shwaila kaldai ro ati a Abraham chu lal chuan adu sak em tuna po amale a thui shwai te chunga thil thalau thlen tir arem te lova
aram pel rak thlengin venghim tu ape a chung hun lai chuan ai gupta mi te tan namdang beram veng tu ne na inshat ton na neya eile ina khusak ho chu khaptat ani Faro an Abrahama achin tir hi ngilne na lian tak ani ai gupta achwa san tira a omhlen arem tilo shelavin achunga thilrap thak tak alo ti a ma se pathian alo inrula lalin swal lian tak a khoi tur chu alo danga Faro chuan melshat lo mi khwal chu pathian choi moina dong ani ti asya a pathian du sak dong tu chu arama a om tir ngam lo ani Abraham chu ai gupta a om ring sila chuan a hausak na le aro puina alo pung deuh anga ai gupta mi ten an it sikin thilpui alo thleng anga lal chu mo phurtu ani don si a in chunga ro rel na alo thleng le mai thei ani Abraham chu ring lo mi te zinga a om lain hum himin a oma hei hi thup thei ani lo Abraham biak pathian chuan a chia hlo chu a huma apoi khoi tu apiang chu thungrul an ni ti Faro hne na vona lo thleng hian ati chianga vanlal berfa te zinga mi pakhat chunga thil swal ti chu lo om tak ani samjak tu chuan Abraham thil to chungchang soin thante chunga pathianin anma ni awangin lalte po azil hawa kasyak thi achu toksu ula ka zol nei poi reng po khoi su ti in Abraham le kumzatam taknu a ama tha ten ai gupta rama anthil to hian angkhop mai tram awangin ai gupta kal anni ve a chuta chuan an chambang deuh ringa anma ni wanga pathian ro rel na alo thlen wangin ai gupta mi te hlavin ani a ramhwai be mi te thil thlon pe ka ti hausak na dongin sumtam tak nen an chwa san ve ani